kedeng Jakhong achiklo la ni, throk lapen kapsia ni panong pen labangso, ingni phrong pen nang akachesong ade stadium pen nang chesong, labangso kachesong along itum kaprek kaprek asong pen chesong dolo, lapen komane komane ke longjung pen, phe longjung amang pen pen chesong dolo, lapen laso along ni mari tum tame tum post dok lim pen jirang ke abang dok tilo ni sang tigan lo. Ilitum nangsi adarong, sedih lo abang lo. Anu ilitum si, ada di program lo, so lo tum ilo chei lo di, pasti lo tum di program. Di ha komane angkang nani heli dam nani, ha Delhi nani Chennai nani dam bosta me pu, nani Chennai pu ke, nani yang mana chini lo pu, laso angding chelo, laso angthek chelo, mantu lo, mantang te, hoi nang chilo pen mo, komat ne lo dak, so-arlo pini ke ko kachingthang theklong le, dak ansi ni mo thala ko, neka yang lo nasi jendo. Ahoi la, aphi man, ahoi lo nang kilo so bang ke nang the the le. Lasi laso isi lasi, ning ro lo, nangtum, methang methang, the batai, isi tikang kok pen nangtum, dak des longri the apharman apor si nang komat apen nang. Nangtum thekpot katuk kami choro kami lo, nang lo pen. Apen methang methang choro nang. Nelitum methang neli kilo konseroi nang. Ilitum labangso des longri aphan nang NPG atum, keja poni atum ke ilitum akhei nong ini apik lo. Kethek kere rat nangvai tak abang putum anta. Pini rat ase angtong abang ke karju longri si kekrong det. Labangso PGR, VGR aphuthak, rat aphan lamchak kipi ke ha suri hini dai para ke ningkan pen lo. 2024 ningkan pen lo, sita pini arni anta, PGR arlo, ehong ta kami lo lale pen lo ma. Theklong le. Nangkeklem do abang ke, Karbi Riso Nimso Rong Aje apor chir ahut, Karbi Youth Festival apor chir ahut, ha, Karbi arong si eviction attempt ahut. Lapu ihin abang ke, kinun kekan, cheng kaparman, pindeng sopor kachepek tang itum ke kachena, arong aje kachipi, ling arong aje kachipi. Halapu ihin abang ke, hem kaparu, osomar kachiru jo pahang hai, pule thukok, bar hok chok, lapuson si nangkeklem. Chula sina bangso asorkar atum rat akari, rat akemang pu, papleng dam pu, bang asap ta, bintang ke. Lam dapat kedam tap lo. Lam ajak kiting, itu kachesong lo ke, itu manang ke, manang ke. Guwahati High Court along a-case chingthang lo. Guwahati High Court along a-case kechepik abang ke nelitum ke tharle un-elo pusi nangthak. Halaso ahut ilitum nangthak atum lo. A-case kipidam ke Guwahati High Court along case kipidam ke kadokave kedo-an kave an a-case chele case kipidam lap kali. Haladak don 2000 dak do. Don 2000 angbong pen ke don 300 bak si do. Case kipidam. Ante hala case kipidam le atum an aphan le nangtum tharleji puta hala dor le na. Hala kupon tharle le ke. Chethak thai le. Nangchethak dun thai le. Kita thak le thak le. Jona kuson. Lapen laso aphi non dam non dam don lo. Pining aningkan Thangthang achiklo. Thangthang achiklo abang ke Guwahati High Court pen case abang ke pijut-kok lo. Case pijut-kok lo, lapen halaso a-case kapijut along ke Guwahati High Court pen kaningje ke lapu helo ho. Hala keche atum High Court along kedam abang ke laso alongle ke lake PGR kali pusi hadak case kipidam. Mati Guwahati High Court abang pulo, nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council a-circle office along nangtum damra representation. Representation pulotangte alanglitum hadak circle office along damsi ha Dongkamukam. Dongkamukam circle office along damsi alangtum a-document chepon nangji. Alo a-cheque chepon nangji. Haladak chepaklang dam thek nangji, jo laso alongle ke lake PGR kali pu angthek alo a-certificate a-document ke lahelo jo pu chepaklang dam thek nangji. Lata chiklo ejon abang. Chiklo ejon product ke Guwahati High Court case pajut ke February, Thangthang chiklo. Pulotangte February damlo, March damlo, April damlo, May damlo, June damlo, no, July lo, chiklo jon pho lo. Chiklo jon pho lo, pala chiklo jon pho angbong ta Assam Assembly election pulo chiklo jon ta sa kena ko. Chiklo jon ni thanpet ta chiklo jon pho lo. Laso angbong la PGR alo kedo akeche atum alo ajet chetak langdam theklo ma? Thekthe. Laso alo ajet chetak langdam thekthe pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council atum ke chiklo jon pho angbong alanglitum abangke lamrai enangpo. Jo, lahai akeche kebe atum la PGR alo kedo atum an ke lake thangnat alo ajet ta chelang thekthe, dokon atum tharlepo pu abangke pini arni an ke alo kangketpo. Seta pini arni an ta alo ajet ta plangple, CEM angho pen ta parte, Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma angho pen ta chonche, bangjok angho pen ta labangso tharleji alam pen ta chonche. Laso alam kaningjeji kalisi policy dak bipartite. Bipartite pulotangte la ilitum kachesong pen hala council atum chetongchom amei nangthalo, halabangso amei along abangke inut inut aphan kangchek CEM aning kachepathi ari table keteng. Di kono aning chike, di kono table keteng ke, athema kasedeng atum ke lake lam kereng atum. Lam kereng atum ke komatlo, lam kereng ke lake aning kamatha ke klarje atum. Non ta eviction aputhak ke aning kamatha ke klar avedetlo, lam kethakdunji aphan avedetlo, non abangke la kachesong atum an ingchek ta ingchek thu, phet ta phet thu la. Lahelo. Seta lake, seta seta tap sablo. Nelitum kachesong atum ta jok aphan phere thai le. Komatne table tengdetlo, komatne aphan ingchek thelo pu nelitum phereji pu alam de. Nelitum thang apap ave, nelitum thang akem tang ahu akem ke, nelitum jok aphan chongthui the, ako nelitum dak phereji alam thang ave. Nelitum kechokche jongsi do pulotangte nelitum osomar siler aphan nelitum phereji, nelitum pherangji. Seta nelitum thang kechokche ave, thang akelele ta ave pulotangte, nang angmun chethui de nang nang jong he arpu the bang ko the dong de lagi. Tahu lama lagi. CEM le aning chepathilo, Chief Minister le aning chepathilo, ha Prime Minister le aning chepathilo, nelitum dak phere ye lang lagi. Athema nelitum ta kachesong atum, epran chibikok, idi ipik chibikok, idi ekeng, e arni akur pen seket nang taho, e pine me akur pen e reng seket nang taho, mo de phere atum kali, hele anu pen kejui atum, idi ipik kachinglu atum, longri longpar aphan atum ta ningkan ningkan ehem ke do de, mate pine, so atum itum ta phere thai. Lasi lapuson, rat aphan, la kachesong atum aphan la meeting along hangpo, kether kehap hala kali. Jongsi la-an kangtang kangsak chepaklangji, la-an nangli akethe chepaklangji, pulotangte la longri karaikomji aphan atum aphan po. Labang ko churu la. Aphrang dak pulo ke. Longri kacharaikom aphan atum longsi klem. Keche kebe atum aphan tharle thek. Amen voter list pen atum ingthan thek pulotangte, netum si nangtum aphan mir aleng nangpa-i pulo ke. Akam nangtum. Pini ta ningjelo. Mir aleng nangpa-iji netum. Sitame nangtum lathe longri kacharaikom aphan aphan pen aphan. Lasi, pini labangso achatai pen lapulo, laso PGR, VGR along eviction klemklepik abangke ilitum kachesong abangke aphrang ponbom nanglang. Ha 2018 aningkan pen lapulo, sopun ame kachinghir ason, elong sorkar ur chinghir vat, mepjok vat, prapun labang kali jani. Ining dinglen nangji, ining kangkring nangji, komatne pini lam nangthan doktorlo. Ining chepabihek ma dundedet. Komatne pini lam nangthan than pulo ma ining kethe ma dundedet. Labang kali jani. Kachesong ma chesong ni. Lapen dak akin nanglidun un-e atum neli puverlo. Aphrang aphrang akai ke nangli ha kachesong kachepai longle dunde pulo tangte nangli ning arlo alam kachehoji athai ave, ning arti. Ha meeting longle dunrok, rat achepai longle rok ansi nangli ning arlo alam kachehoji athai kelongji. Seta non ke ha hem porlun, ha bathroom arlo pen le nangli ning arlo alam chehoji damlong athai do, hadak internet do, ha bathroom arlo ba. Ha, mane hidi, ha ebai along pen le, ha sok along pen le, ining arlo alam itum ningje itum athai do. Ante, pi apotlo dukli, pi apotlo ke ongdung atum abangke laso alam ningje itum tidak ke. Lasi internet dokok ke toknoi, toknoi. Laso a-eviction keklem ke asorkar, labangso a-eviction keklem ke labangso athane le, a-Tuliram Ronghang kehai lake chokche pura ningjelo. Ning arlo alam pura cheho avedet ke. Hala dak kali itum kele dam dam adim abangke. Non abangke ongdung atum abangke neli ha rong atok no aphan neli nangkoi damde. Thek muchot, thek muchot, lo kachari ong muchot atum abang klem thuchit, halatum abang chamchagiri, chamchagiri klemlo. Katharleji pu lamchak kipi ajirdi olo, tharleledet seta kardak kami ke poho. Achethok plengrang plengrang si poho ardak damlang itum asi ke aphan. Lasi neli karju kangtung abangke poho kardak dam le kopi aphan lo, kopi apotlo lake. Nang eviction klem ke tera apotsi nelitum nangchorolo pu laso poho kardak damlo ma? Lasi laso chamchagiri keklem nang jongsi ingtonte pulo tangte lake longri kesung pulo. Hala CEM along ta pressure kang-edetlo. Aphu angpong kachepasoji kenang avedetlo lata. Pi apotlo athema ke alangli tharlele eviction klemkle pusitame rat ke alangphan aning kedok tubom lang ke. Poho karvang atum tubom lang ke. Pulo tangte la kopilo kamatha tu uthai do ke. Thang ave. Lasi democratic adet along ke monit atum ning kangsamse abang chepaklang kami nangji. Neli ington re nangji pule puli, chebong re nangji pule puli, chechok chetheng re nangji pule neli pu kali. Setame la rat alam karjuje, rat akari, rat akenang kapaklengkle amonit athar abangke neli ning nangsamse pu abangke chepaklang nangji pule. Lahelo rat ajakong lo. Kedamtang Assembly election aphrang aphrang kami ongdung atum labangso kachesong aphan akhoi nangpidunlo. Nangtum kachesong ke ha election tebokong, kachesong aphan arong, election tebokong, kachesong aphan arong seta akhoi nangpidun. Seta pini labangso achatai pensi rat aphan pachinilo, ha Phelangpi, choche junje pen kachesong adim along dak 15,000, 20,000 kachesong arat along ke halaso achatai along ningje daklo. Non ta record dak. Halaso ningje daklo kachesong abangphu atum abangke rat atum langdingoi, sorkar atum la-an la-an ani la-an apotsi eviction klemji pusi sorkar atum lamchak nangpilo. Lasi jongsi sorkar atum la-an ani la-an apor jongsi eviction klem thekthe pulotangte labangso sorkar aphan ke kroipon nangji akenang avelo puke halaso si ningje daklo. La nangkejongdun atum halahai alamthe pulo theklongledetlo, kecharchedetlo lahai la. Kachesong atum aphan katapbom atum ke thangnat ta ale ave, chok aphan ale ave lake. Kachesong atum aphan kevangdun ke thangnat ta ale ave. Pi apotlo pulotangte jakong ke lake kachari atum ke si do, katharleji katharlele, kapameji kapahenoji ke lake sorkar ke si do. Lasi la ilitum rat jongvang bang chejongvang chikure ke thangnat ta ale avelo. Pini pini labangso kachesong along achatai along nangdunde ko ha achar pen kachesong atum aphan rat jongsi atum aphan ilitum ri atum ason kali. Vang nangji, laso kachesong along, nelitum ta chiningrilo. Hala, hunger strike along ta burger kechor pu ta nangjong nang lo didi. Hala burger ne hala burger ta, a brand ladak ke bo, di puta ke lagi. Oh, hala kechor ye, hala kona ne angtan nangji, dak Dimapur atum hala so burger brand ke. Dak ya video yang dulu si pacara, si dak kachesong along na kaya video. Lake non ta neli ahormu lake, nongkam nelitum delang pu ta hala, barkung nelitum lake, nongkam nelitum delang, hok neli. Lasi, kachesong nangji lapen karju nangji ye komat na kachari, komat na jakong along kedo, komat na power along kedo. Hala aphan karju nangji, athema eviction klemji klemkle hala atum arideng si. Sini rat atum chingrum pet pen rat atum aphan jong atum pressure pipe, jongsi doide, tangte lake akaprek atovar ke tingga ke. Lasi, pini la kangton chatai pen, pini nangkelang atum arat kedo-an aphan sitame itum chiningri nangji. Athe, ilitum chesong kare kare kali, ide itum kachiningri teman para kare kare lo, chiningrilo, kachesong along, itum apor sisi nangji. Athema pini to, ilitum arong ke bang ke punon punon laso akai bang laso Tripura sorkar bi anglong bang ke punon punon tum tum bori detpo. Seta neli karju kangtung bang ke non hati phurmi ao de to non ningkan ko thongke aphi kopi lagi mani ke. Pini bang ke Karbi Anglong chenang nang pini ke hap Bokajan dak Howraghat lapen hala nelitum kopi lati nai hero chenang bang ke pini ke angtan pen ke dak atum si dak ke kohet lo, cherai thik lo, pini dak Diphu lo kopi lo dak kopi. Komatne komatne bang ke lo ya patta choto. Miyadi patta. Apatta ko choto. Kedo komat lo, angtan pen kedang akeche. Pini Karbi Anglong arlo Karbi atum lapu-an ajak kong ta belo na. Lapu-an akeman melo ma ilitum, ane apatta ko-ot tol pen ilitum chedan ke kita na ke. Halaso abang charju nangji ilitum si pulo, konat nana dei jila puthon kedo ma, along le amiyadi patta ko-ot tol, sitame kedo ke konat ma putangte ilitum pangthek pangthek sila ko-ot timo ke ilitum kerek nangji lapen koi nangji. Labangso akesung ke pini klem ke, penap klem ke, penap puja klem ke, mulu klem ke, putangte, lake aphi ong ardi ong ko bumi pangpang ada dulu. Nang illegal aphuru, aphuru na the, illegal alu aphuru na the, nang ni, lapu, nem nem nang de, thang akesung dah ni. Sitame laso aphuru na the, nang ni, ghonta kena ke dak adak lum lum, ha, pen mu aphuru ardi ong lagi. Mo ke iyan na ko lum dei. Lasi pini kachesong, arjang tang tahai, arjang muchot tahai. Seta laso ahormu abang ke apor dambom dambom abang ke aphi ong ardi ong, aphi ong ardi ong ko mo ke, kachesong ke aphi alam lo, chesong nang kuam achingvai tahai he dei. Chethelo ke hala Bokajan. Bokajan ahithi lo. Bokajan ahithi lo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council along tax inspector. Alanglitum abang ha Bokajan along trading license. Hidi konat kedoji a-license doma abema pu kata ngi kedam ahut ke alanglitum ke lason apindeng jongjong ta kanelo mo. Amethang a-uniform dolo, khaki, khaki a-uniform pensi kedamlo. License doma angga pu kata ngi dam areng ke roda. Jaho, akehang lo roda di nangli. Puthot aphi abang ke, Bokajan asosong abang ke, angtan pen kedam, Bokajan ke pleng chen, pleng het lo. Lasi ili kedam abang ke lake, halatum abang ke lake, Karbi Anglong ke halatum abang ke hok itu kedam. Lasi, dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dak ke toy kedam, halatum ke nang guru merek kinti. Pini inut sorkar ke kena bang pu a-uniform ke sema bang ta areng so dam lang, putangte pini itum unit jongdo, no ham kejor chon atum kere, pilo mana bang bang. Sungpikir. Si atum atum neli kethe along nangji ke labangso neli akachesong along pen ilitum abirta, sorkar aphan abirta keparlo, ilitum kachingkiji aphan ke neli hanglo. Talks ke lake reject kado, talks ke lake reject lo. Kachingkiji aphan ke nelitum ning hanglo, non ke sorkar atum tharle phunphun lo, tharle phunphun lo, laso arthek kepeklang lo lam tadi. No talks, only action. Rupule no, no talks, only action. Non abang ke. Lasi sorkar pen tripartite ahok, bipartite ahok, kopi pi atai ka talk ahok, chijito lo, non ke action lo, kepeklang lo lam tadi. Lahelo. Sei, neli pen kato ata, neli dak chepang arat, chepang arat, korte ingkung keto an aphan jasemet neli nangtum aphan ne, neli atum pen, chorita chirchir aphan pen kok lo.